ba, nahok si do ta hem nang-o. Sport angthon nangle pen lo. Chingtung lo. Lang ba. Sport angthon nang-elo. Nangmen ke? Moses. Moses, anke akur ke? Teron. Moses Teron. Ke nang? Tik lo. Long-ik-et. Koson ta non kave ke, konat lo ne kedam, nangchethan kangke thangnat ta nelitum chiri. Koson ta non pu an ta nelitum chetheklong nang. Konat pang do-ik ne lasi madu ne chetheklong ta nelitum. Vek, vek lam neli. Lang tang jaro na koson ta chepon le he. Amatsi kam damsi ta than. Amatsi ke kam damlo, klemrap pen atum ta ke thanlo, klemrap pen athika kam si lo. Laso, laso, laso. Ma chohang ke lapuson lo ya, kesung dokok amatsi chohang nangkoklo. Alang abang koson tong kamatha lo ne, chininedetlo neli seta amat anke alang abang 14 ajo setame kachebohong lapuson ta nelitum ave. Chingki pame lapusonsi kedo ya lo he. Amatsi thangta chininedetlo alang aphan kamatha lapusonsi kamatha bonpo ke. Amatsi ke alang abang thur paprang lo. Arnam nangkanghon pen kam longchik chaji monit robor ta rot nu apot, bojar akamsi dampo de pusi neliphan nangpu ya lo he. Amat anke pulo neli ta ipu do. Amat anke alang nopak jarong lapuson ta chepon lo he. Amatsi kam damsi neli ta kamatha lo. Amatsi anke kam damlo, klemrap pen atum ta anke nangthan-iklo. Klemrap pen do. Athika akamsi kelo. 1200, 1200 kachita pusi alangtum klemrap pen ajirpo atum nangthan lapuson lo he. Amatsi ke kasuti ta 3 baji si kasuti pusi klemrap pen atum nangthanlo, amat anke alang abang ke vangvedetlo he. Vangvedetlo anke neli abang chonghongbom, chonghongbomlo, Rongchingrum malom tong ajirpo atum pen tong, kachingki kachethan un-e mate koson un-e la ho. Neta ajo ke vang-ingbo pusi alangphan pini lo chonghongbom lapuson lo jo. Ta ajo ta vangvedet. Ajo ta vangve. Anke ako adap alang abang phone nangchokuri. Phone nangchokurilo, Langlokso vangjo, hem vangjo pu. Chu pen thoithe, thengthe nang-en-oi pu amatsi, pini jo nangke-en ma vangjo pu. Chonghoi si nangke chingki ke chethan the chepare re le kopisi nangke kam kedam pu le ante pini lo mati harong le kedamjuilo. Neke kamatha thu-ong tove ta vangvedet amatsi ne itum amatsi kachethanlo, nangmehai ke tove vangvedet ti kam kedam. Pen amat abang ke vangvedet harong si damjui ta pusi chethanlo, nang nangchethan amatsi nelitum vangpo ante, hadak le nanghong ante pu amatsi alangphan chepulo, vang nangne. Neke vang le lo ho, non ke vanglo. Pu amat ke ladak chonghong chonghonglo, ta ladak nangpalele alangphan. Kachonghong chonghong nangpalele, ha ajo ta ako kechonghong ta nangpalele, ako adap phone nangkuri thuli la. Phone nangkurilo, ke pini lo puncture det pusi nephan nangthan. Gari puncture det amat, pini nangpale longledetlo de yo. La non puncture pi longlo pulote hem vangphitpo pulo, ladak kachonghong kachonghong lelo, ako vangvedet. Pu lapusonsi nangthanbomlo ke alang abang, vang vang ke vangvedet. Lapuson lo ke osomar ta adap kam kedam ta chethekdunde. Parking akam, bojar akam kedam ta aphrang nangji pusi lapusonsi nephan nangthan tekang, osomar ta thurthe la chethekdun longledet. Amat ke ana arjulo, osomar ke pusi ne pu vangvedet mati pa pusi ne arjubomlo, ma osomar atum anta ke jonon te school don ta ke kosto ekdom thon un bang ave, ajat bang ave, lapuson lo jo. Amat ke osomar ta aning ta ke-oi rinti lo ke kachingtung rinti ne pine chothekthe jonthekthe lapuson lo he. Lasi ke alang nahok le do pusitame lasi ke osomar aphan chematha ra hem vang pusi alangphan kachiningri lapuson lo jo, nahok le do, nahok le dam pusitame osomar aphan kematha tu lapusonsi alangphan kachiningri le lasi ke tebok terai rum sitame kamatha nangsung lung vot vatlo kecho kosonsi osomar ta keporhi ta kosonsi pini pu ma phone nangkuri rere ma pusi tebok terai atum ta nang-arju tititi lo he. Ke nangkuri re det apot ke nangkuri re pusi tebok terai atum anta kachethan un dunlo. Lasi alang nahok le do pusitame osomar aphan chematha ra phone nangchingki lapente phone nangchikor tha pusi alangphan chiningrilo ti. Lasi Ili kamatha chok ke jongke alang konat tong kedo ne chinine detlo, lasi nanglitum aphan sitame nangchophan nangkok ke lapuson lo. Lapen te kelang atum sitame majok le nanglangpi pusitame lason news along sitame nangthekpi abang along aling sitame nang khobor tha lapuson lo ti osomar aphan matha ra. Lapen nelo chiklo jonni pleng-etlo, chiklo jonni non kasuli loklo. Amen kosonlo? Amen ke Francis pu. Francis Teron. Kamatha ke neke hem pen ke anuvet si kebar kebar he. Adap kam kedamji pu ke anuvet si kebar amatsi neli lapuson si ke kam kedam bom pusi kachematha lo he. Tame neli abang non kachematha abang ke alang lapuson kaphere mate lapuson kevangvedet ke lapuson ma pusi kamatha damlo he alangphan he. Mane arloso aphan tong kepon blin tong lapuson kevangvedet ma mate kopuson ma pusi neli abang kachematha lo jo, hem pen ke kam kedam pusi kedam abang ke kebar ke anuvet si kedamlo hem pen ke he. Nopak punon Jaburong punon ta chepot ke gari pensi kebarlo he, alang hem agari pensi kebar lapuson lo jo. Ke non lapuson alang ke kan mirak ra ho ke batai si hini ke phone nangchokorilo. Nangchokori pen ta vangpo kopo vangvedet titi, vangpo kopo vangvedet titi amatsi neli abang kachematha jalo he. Lasi ko mane arloso aphan tong alang kachopon din ma mate koson ma lapuson kaphere le kevangvedet lapen hem sitame osomar aphan an an kachinghon ta alang akhobor nangchi-en-edet. Lapuson kedokok ke kopi apotlo ma pusi alangphan kamatha lo he. Osomar aphan sitame an an kachinghon, chinghon pikpik alang. Osomar atum sitame apo atum apo aphan chinghon, oso aphan sitame alang kachinghonpik. Ke lapuson katene buk ke kopuson si alang lapuson kamatha ma pusi ne alangphan ekdom pini brojo chematha pu marlo si. Alang ning chirui ra lapen te osomar aphan sitame alang chematha ra chimso ra alang nahok kedo pusitame alang birta nangke-ente pusi alangphan chiningri lo si. Ke alangtum na sitame keduk angse kechongdat angse nangpiver thekthedet mati. Amatsi alang lasi nahok le duk sitame hem chevang-ot kai son dora per anang osomar aphan sitame lang pame pen ke porhi apor ta osomar sitame ekdom pumat dun thekthe thon un bang ave lapuson lo si nahok le duk pusitame alang hem vang-ot osomar aphan lam pame nang kai son alang nang ta nangning matha son son matha ri lo pusi alangphan ta ning hin ta nang ke alangphan ta me chiningri lo he. Dora pet na vang-ot nahok le duk pusi ta pu jalo yo. Neli men abang ke Hivandi pu. Senapati. Nangtum osomar bang ko-an lo? Lapen bang thom lo. Arni ke-ong pen lapuson. Alangphan he. Alangphan karjulong pu ke ave ke ave he. Ave pusitame mane keprek jek ason kedo. Keprek jek mane aphrang la nelitum alang pen kachingki kachethan kedo pen lapen alang a-style koson ma lason pen prek jek kedo. Amatsi ke neli bang pulo he. Bo nang ke non ke phone ta enpik bo, aphrang ason kali bo. Phone ta nahok le dam ta pondet. Osomar ta an an arni keso ta te bhi ta ave, school pen nanglerok ta pajui pachon pro. Hem ta phone ta bibidet titi bo, nang ke nahok le dam ta pondet titi aphrang ason kali bo pusi neli kachopi he. Phone ta kopisi nang ke ke-order lo pu. Apor kelang aphan uti, kam keklem ta, apor kelang aphansi kepon pon do, lahai ke nang nangmatha dunri pusi alang nephan nangkepupu he. Lahai nang do nangmatha tam nangne, lapusonsi nephan nangkepupu. Amatsi ajat le chopupu sitame alang lasonsi nangkethak tha. Amatsi neli alangphan doubt o pu ke kali he. Sitame asap keprek jek ason kedo alang. Aphrang ason pen asap keprek jek ason kedo. Sitame neli lapuson pu sitame alang nangpu sitame kali pu amatsi ne alangphan la-an kamatha re pu ke kali he. Lasi hem pen pu sitame alang ajo pen pu sitame netum chibhong he. Osomar atum pen anta osomar atum ta nangthek nonlo kachibhong pu ta nang-arjudun longle. Amatsi alang kam kebar pame bon pu asonsi ne alangphan kamatha lo. Anke nelitum nongve le pini alang kam longle pulote sang ta kave lapu an juang le. Amatsi alang kamatha pajuni o amatsi neli bang kam damsi ketin lo. Nongve jongsi kam ta pini jongsi longle pulote nongve kethang ta avelo laho. Alam akanghon akanghan pen kam longchiji mune, ne bojar akamsi dampo de pu lapusonsi nangkepu mati. Amat lapuson nangkepu amatsi neli bang ke kam dam binongsi ketin lo. Amatsi ajarong ta chepon, anopak ta chepon, gari hem gari pensi kebar. Kebar ta. Anke gari ta non kesung onglo. Gari ta amethang documents ta kali. Pu neli itum alang hang kachinghon ajoine mesen bon pu amatsi documents ta neli ik bang chepidetlo. Amatsi loan agari, installment agari ke ningkan kethom ketu neng ta ningkan sita lele pin la. Laso gari nelitum ketu. Amatsi ke alang laso gari ta pondetlo. Ke neli ik atum ma pine a number pen ta account along ta poisa ta thapi pedetlo. Thapi pedetlo, anke non abang gari a-loan ta anke lasonsi ingtonkok jo. Anke akesung kepu neli ik atum abangke showroom pen ta abangke nangkepaleloklo. Ke laso ketu thekji aphan ta thekthedetlo, anke lasi gari pensi dam jui lapuson amatsi ke non kesung thektiklo, lasi majok le theklo. Lapen te nahok arong le do pusitame kanghon pen, osomar atum aphan pen, lapen neliphan nangkanghon pen, lapen puriar atum aphan sitame nangkanghon pen pura kamajok le theklong pusitame nangkhobor tha lapen te nangpachini tha lapusonsi kachiningrilo he. Theklong. Nanglitum nangkahumri apot chorolo. Kesung lapuson kethek dong ason dokok lapuson lo he. Patumi sitame news atum aphan sitame, atum aphan sitame, chini atum nangkahumri kehang lo he nelitum. Amatsi kesung sitame, tumi sitame kethan lo, sitame neli kesung ke-o lapen ke kamatha ekdom pine ong amat neli tumi sitame chethan dun tarsap pen, ong amat sitame neli chethan dun thekthedetlo he. Amatsi nang ako nanglitum sitame nangkahumri ako nanglitum sitame chorolo. Lasi neli nanglitum aphan abang nangchethan dun abang nangpulo, alang abang. Nelitum kachebohong sitame ave mati di, kachebohong ta ave alang ke. Kopi mujo sita than kachebohong ta ave. Amatsi kam kedamji pusi alang abang than tekang ya di. Kam damji, robor akam ke, pine kave cheng kerot lo apotsi alang nangkanghon pen ne bojar akam si dampo dei pusi neliphan abang nangthan tekang ya lo. Mat, pu ya lo neli ke thak dun ke osomar sitame chetheklongri adap aphrangsi bojar akam ke keba. Hem agari pensi keba lo la. Amat ke osomar ta chetheklongri kedam ta. Amat osomar ta thurlo na arju nepo kepai ke. Nepo ke pini ke ha bojar akam si kedun ta ho. Pusi kethan osomar atum aphan ta. Amatsi ke alang akam ta longlo, nalo suni ta vangve. Akam ta longlo. Amat ke neli abang gari dokok apot suti dap prang mate. Nangli dap prang la ho pu ma han an ta neli pamen dap pi. Han an ta pamen dap-olo, ma suri koyang ko, komat pas bai ne soi bai ne an chobomlo nelitum osomar atum pen. An chobomlo, amat ke neli arni dolang amatsi ho, ko arni dolang kuji pondin, so ta kuji pondin lo, chonghong bom. Kangtinglo, mang ke hem langlo, osomar pen dodin krong, ke chonghong bom, parang de. Amat ke ha klemrappet atum abang nangthanlo, klemrappet atum abang nangthanlo, amat ke vanglelang ma. Klemrappetlo alang pen. Pilo kai vanglelang. Oh, klemrappet un ta nelitum athika akam si pilo. Klemrappet. Kachetang le baru sedang solo pini kachetang ta. Pusi nangkethan ya lo amat ke. Pusi nangkethan don ta ajo ta chonghonglo, ajo ta chonghonglo, ajo ta ta nangpalededet. Ajo ta nangpalededet. Amatsi ke ako alang ha adap an si pu nangkuri. Adap an pu nangkurilo. Langlok si lang. Alang nangkethanlo he. Nangkethanlo, chupen aphu atum thirty, twenty nang en, amatsi, pini nangke-et ya lo. Amatsi, chehoi lo ante, chingki ke chethan the le, le, hadak an pale rok le te, nang kam kedam le ante, pusi, an kangting le, hadak kedamji, pusi neli abang ke kachepulo he, adap pu nangkuri ta. Amatsi ke, tani ke, neli ke amatsi tuve nang hai lang ke tu. Amatsi ke, tuve nang hai lang ke tu, pusi neli. Pini lo, pini kethanlo. Pini tum ta vangpo, pini tum pen. Pusi neli abang kachepulo he alangphan. Nelitum pen vangpo ante, pusi neli alangphan kachepulo. Nangne vang nangnelo. Non pini lo. Vangpo le neli ta pusi alang abang nangpu ya lo he. Vang nangnelo. Neli ta non vangpo le. Nangnelo, nelitum ta nangjuipo vangpo, nelitum aphan than nakpo, pusi alang aphan kachepulo he. Nangnelo ke vangpo tang dia le, non ne vanglo. Komat abang ke alang abang phone ave sitame amehai atum aphone pensi nangchekok ya lo he. Amat amehai atum aphan phone pi tekangkoklo, amat neli ako la, neliphan chingkilo, khang non check tha ik. pini la nangli ongsar aphan nelitum nangjui abangphu. Lasi la ongsar aphan ta neli kethanlo he. Amat anke pini lo pini bang ta ni gari pen le ho bang pini ho pasang si kroikre bang elo. Lasi la amehai sami neliphan nangthanlo he. Amatsi anke pulo amat anke halatum ta nangbikoklo, amat anke so ta kachonghong kachonghong so ni ta. Keder nai ta 2-3 baji ke la nangleji po vanglo pulote pusi so ni ta ke kachonghong kachonghong ta vangvedet, palele. Anke ha ajon ta lang phone nangchokurire, ajon ta hem vangve. Anke ako ta adap si phone nangkuririlo, 7 baji, 7 baji le kon ne apor mo si phone nangkuri bon. Amat anke nangpale un-edetlo de, pini lo jo. Gari puncture det. Gari puncture det ma nangpale un-edetlo. Pusi alang ma nangthan. Parok ahem si kesang. Komat aparok ahem lo pu ta neli chepatarlo he. Chininelo komat ahem ne jo parok ahem si kesanglo. Parok aphone nangkorilo la non pam pilonglo pulote. Ne kevanglo. Pusi alang ma nangchethanlo he. Amatsi anke nangchethanlo laso parok pe alombor angkor pe nangchethanlo amatsi kevangpo pu amatsi lata keteng si kechonghong kechonghong lo he. Kechonghong kechonghong ta nanglelere, lelong ke neli laso alombor try lo laso alang nai adap nai kor alombor along he. Try lo amat call busy nangbikok. Laso alombor call busy nangbikoklo amat neli tepo vang chechile lo dak hem he. Amat neli tepo ha neli chethanlo nangkok. Pini gari puncture det amat nangpale un-edetlo pusi alang nangchethan, amat parok alombor, parok aphone pen si nangchingki. Amat anke bang ke nang ke call busy bikok jo. La nangli phone pen le laso alombor try thu sinang pusi neli tepo aphan kachopuya lo he. Amat anke try lo, anke pini lo, neli tepo abang si kachingki lo he. Aparok aphan amat konatlo laho kele pusi neli tepo abang karjulo amat Manja pusi nangchethan jalo he. Hala bang aparok abang chininedet nangdetlo mati. Ahok te ahok pusi bang ke nangchobai dekhedetlo amat nangchethanlo konatlo laho kele pulo Manja. Amat, o, bonte padada apran nangchingki amonit nanglong pen dam-etlo ma pusi karjulo he neli tepo abang. Amat, dam-etlo. Sarinom malom lo keba pusi nangthan jalo he. Sarinom malom lo keba pu ma, o, bonte anuvet mante la pusi laso parok aphan neli tepo abang karjulo he. Amat anuvet kali, pini arloso do pusi nangthan jalo he. Anuvet kali arloso do pusi nangthan jalo. O, pu. Ante kedam abang kopu asai si latum kedam lo laho pusi aparok aphan neli tepo abang chorjulo he. Amat kedam asai abang ke cholang non de kopu asai tong kedam lo ne seta pini lo la kedam abang ke cholang non dedetlo pusi nangthanlo he. Bang parok abang ke thang chinine amatsi apiso tinkoklo he. Amatsi arloso do pusi nangthanlo. Amatsi anke gari ta arjulo, gari alam ta puncture det pusi nangchethan, si puncture ma pu ta parok aphan arjulo he. Amat gari ta puncture chi pusi aparok abang nangthan jalo. Gari ta puncture chi pu ke kam ta nangchohang pusi aparok abang nangthanlo he. Kam ta nangchohang, kam ta do pulote, neli thom nangpon tha pusi kachohang pu jalo alang abang kam ta he. Amat o nelong ke kam ave, konat pen lo kevang pusi hala parok abang ke karju jalo ta ho, neli hem aphan he. Amat anke chethan taptap det ta ho arong ta. Mane ekdom amonit atum ta arong ta nangchethan taptap det, nangchethan pameme. Kosonsi aparok abang nangthanlo he. Kam ta nangchohang ave pusi ne kepulo. Dak pen Sarinom lo keba pu jalo aparok abang nangthan he. Amat o te lasi nang pini nang khobor nangkarju de pu jalo he. Ning ori pusi neli tepo ta pulo aparok aphan amat o pusi aparok ta me nangthanlo amat anke dak pen lo he alang aphan kachini dam ke he. Pusi bang parok ke chobai belo pu alam lo he. Pusi kepon abang ke alang kepon ahok lo. Te la arloso amen ke koson hedi? Arloso amen abang ke Mirdamling Beypi. Mirdamling Beypi. Latum banghini si katrap jui pu tong honthelo ma nanglitum ahin pen? Lasi neli abang ke bang parok ke ne ta chobai be tangdetlo mati. Lasi parok abang ke chobai be tangdetlo pu amatsi neli abang ke kahonthe dam abang ke lalo ahok lo pondetlo pusi neli abang ke kamatha damlo. Lasi alang setame lapuson kaphere tong kedokok lo ne, mate kopuson tong alang kamatha lo ne, amat khobor si nangchi-en-edet tangdetlo mati. Hem ke koson ne osomar pusitame abirta la nangche-en ahedetlo, nangche-en-edetlo. Anke lasi hala parok sitame bang ahok si nangkethanlo, amatsi ke neli abang ke kalang la ahok lo, clear lo, kepon lo, clear lo. Arloso ta do pu alam binaklo mati. Lasi neli abang ke ahok lo pusi ta matha damlo. Te nanglitum la police station along lamhoi pidamlo ma? Ing lata neli itum abang pidamlo pu, hapta ta sose do ke pidam. Atarik abang ke neli la-an abang than thedetlo he. Atarik abang ko-an tarik ta neli itum ke pidamlo sitame hapta iro ya sose lo po. Pidam-etlo. Ke lasi la thang apor ta lata media si lasi ketumi ako. Pini news live atum aphan ta Karbi Anglong news live atum aphan sitame, alangtum aphan sitame lo he, chohanglo he. Choriji anta, chori sitame thekthedet tangdetlo mati di, lasi mo. Mane inut bak ketheklong ason pen, kangkang hora so do pen ra, mane so nangthan dang biji mane pu lason ining kethelo he. Amatsi patumi sitame, lasi news sitame kepilo. Pen birta non longlo ma mati longle lang thang birta ta? Alangtum aphan he. Alangtum aphan abirta si longledet ajat lo ti. Longle. Konat tong alangtum kedo ne kethak lo ne abirta si longledet ajat lo. Amatsi ke osomar atum sita ajo abang ta kangchong honghong alangphan he. Nepu vai ingpu panung ke. Pusi alangtum ajo sitame kachong honghong ke neli abang thanpo he. School ro de penap ke kanghong kali. Bang bang ai pule bang pan apor to nangli ne jang pusi asonsi neli pubom osomar atum anta he. Chonghong u u ti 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 apo pha. Si vai nangli ahin pen kosonlo pudun non la banghini aphan pachevang nangpo pulo ma mate kosonlo nang? Lalo neli kachiningri abang ke alangtum banghini sitame vang-o. Chevang ra kai ateng ason dorapet chingki chethan sitame kai ason merapet mesen nang pusi neli alangtum aphan chiningrilo he. Osomar atum aphan sitame nangmatha tha pu ya lo jo. Ripi bang ave bang non ta inut nangkepi, inut nangkepi tebok terai atum nangkajemso pen ason nangkepisi chobok. Lason lo jo, lasi bang sitame ko-ansi nangkepi nangkepador ongko mati. Lasi neli ning sitame duk-o, lasi alangtum aphan sitame chiningrilo, nahok nelitum sitame vang-o, hem vang-o, kai ateng ason dorapet na, keklem kedam sitame klem rapet na, osomar aphan sitame la nangthu pame na, pusi alangtum aphan chiningrilo he. Atum aphan abang bilang ya. Bilang di. Oh. Anke ning abang ke nangpalongpik dok te pusi kamatha abang ke ning ke dolo etlo he. Sonsi kachiningri kangtunglo sitame ikhi dara ave amat aja sita chepangpur hai hedet titi tu ning ke do-et amat la poisa alam amo ke koson ne pu laso kamatha amatsi ning sitame do ta pu hai hedet mate chini sitame chepabar hai hedet lapuson lo he. Sitame kamatha abang ke nangrap te pusi neli alangtum aphan sitame kachiningri ke dolo he. Hamphang asong aphan te. Hamphang asong atum aphan sitame nangpalongpik thek se di nangpalongpik lo. Di aphan sitame alangtum aphan sitame kachiningri ke alangtum aphan sitame dolo sitame si dara ave amatsi kai kai nung nung dara sitame mo ke poisa nangji pulote konat anuma poisa ta pijai the pinu ave pu lason kamatha ning dokok ama he. Amatsi neli sitame chepabar hai hedet. Kangsam ladak girja hem girls school along program do pu ya le he. Principal api, sopo kleng adang birthday pu do-iklo, nelitum korte hem pen neli osomar do-an bak ano auto hem pen nelitum birthday dundun-iklo, neli hem osor melo nangdunde ke. Amat nelitum an chotang telang alang neli hem susi chotang paphrang. Amat neke ma'am atum abang an chotangdet te service do nangde damri tha pulo, nelitum an chotangdet pen girja hem arlo lutlo. Soso aphan chirilo, ave-ikdetlo nelitum aphan. Phone nangpitha pulo, phone nanghanglo, amat ke nelitum ke laso phone sorni alang adap pen neliphan phone akimi nangpi tu neliphan nangther soli. Mon sami nelitum keduk ajok nangpi mu-ikdetlo. Oso aning sam nelitum chiripiklo. Long-ik-ikdet. Koson pen long kave-ikdet, konatlo ne kedam nangchethan kangke thangnat ta nelitum chiri-ikpiklo, son pen nonpu an ta nelitum chetheklonglelang. Konat tong do-ik ne lasi madu le thek-iklong tame nelitum aphan than-ikvek ta. Neli theklang neli pidetlo keduk. Nelitum ne osomar jeng toi pen chiri-ikpiklo, neli keng pen pupine bang long ram teptep. Ahut ko non anta neli do-ik lang chethan cherak ne. Chelong-ik non anta non puta khobor chelong-ik natong dun ne natong thak ne. Kechini athai an ke don rap long sami nelitum chiri dun-ik rap long. Ko natong dun ne non ba nelitum chelong dun-ik thekthedetlo si madut sami thek-ik long pu late nangthan pa than-ik nang, nangthan-ik than nelitum aphan. Mat neli theklong sami. Neli pathan chini un-edetlo, susor ni neliphan mobile nanghang-ik-olo. Mobile nangnampi noi. Nibong to nangtum mobile ado nangnampi noi. Akimi ave pu neli thanpiklo, so ni neli poisa ave. Ram rong tame ahut pen tame pu an neli along along ram pidam ta ave pu saide ke konat pen lo neli keram pothai avedetlo, sor ni mane neli chepachi-ik lok, sor ni neliphan nangther. Phone longle dam mane nangdo ta nangdodunde, ne natong adai ne natong doi ne pusi neliphan nangpu. Anke sor ni samen ok an chotangdet pen girja dopo pulo nelitum chiri-ik naklo. Dak pastor atum pen sami la abong atum pen sami ridamlo. Ave-ikdetlo ke sor ni samen si natong dam-iklo ne nelitum thangnat ta chininedetlo so. Anke Teron hem sahan sami ne hem oso ave to natong dam joine pu neli pu-iklo. Pen pu korpo atum sami abang ave kam pen atum ta vangvedet pu ya lo lasi. Madu sitame korpo aphan pen neli hem oso han sami theklok aling bang sami. Nang khobor-ik tha, nangthan-ik tha. Amen, amen ma pune. Neli me, sopi amen ke Merdalin Beypi pusi ke. Bang e penang pensi 20 years running bom anvet lang. Iklo nelitum ha nangkajinso pen nelitum nangkajinso choro. Pen te nelitum 14 arni, nelitum hadak nelitum girja hem girja along nelitum birthday dopo, neli sopi atum pen birthday kedunji. Pu ya lo first bang a birthday mane program doji, 15 arni ke pu nelitum girja along a program alamthe abang ke Holy Cross ke-e-ikji pu ya lo he. Holy Cross e-ikji. Pini program do, pini bang birthday. Alam ne ma program do pulote neli korte he bang nelitum Berela Rongmalong dam-iklo, neli osomar atum pen dress enam-iklo he. Dress enam-ik pen vang-iklo, a-oso bang adap pen neliphan, pai mobile nangnampi tu, pu ne bong atum aphan ne dole. Ne ave to ne long athai ave, pu neli hatot 500 do ke 500 konatsi namdam, baki ta mechak me nangtum namver pen cheki thek ke. Bang an an ke bang baki nampipe pai, pu ram rong ta me pu neli churi dam-etlo, long athai ave keram ta, ahut ta long athai ave nahok ta ne nampi mung ave, nung ke thalang ti ne poisa avelang pu nelitum pulo. Bonsitame a-oso bang, jodi mobile nampipe pulote neke mo ne damjui pu ne konat neli kedoji kedam, nangtum nangli thekthe, nangtum chinine pusi neliphan nangpu nangther he. Sami neke tap tap ra ma oi lahai alam keduk chemathathedet ri, pai pu chongdat nangbong mar biho hai alam nangchinine ma pu neli pu-iklo he. Sami a-oso rong chingrum along sami utu dang chetha bono. Tanang ho kaning chepachilang mobile nangpipe pele. Dah dah pu marle bor-ilo nelitum dah bar. Pini chino nang poisa hem nangdun pulote pu. Nangdun ta nangdunji pusi pu nangdun ta nangdun-iklo he. Neli te hem pen ta vanglo, dress chovanlo, ya lo. Pen birthday aphan pu neli kong ersar sopo aphan neli gift vanpilo ya lo ke. Hadak nelitum ok an cho-iklo mati. Birthday along ok an cho-ik pen alangsi chotang-ik paphrang nelitum chotang-ik-e lang. Chotang-ik-e aphrang lang cho paphrang pen bag along piton nangchepharai ne. Chinidun-ik-edetlo nelitum abang. Laso pen bang korok pen ke, oh, an chotangdetpo hong ke ulai lam bon. Ya lo nelitum bang mathadam. Ke mem bang pulo, an chotangdet ke service do nang la ansi nangtum hem damlong de. Service do pu, oh, an chotangdet pen girja hem along nelitum chelang laso aphan ave-ikdam. Anke avedet koson ajatlo pu chiribom chiribom nelitum chethek-iklongledetlo sor ni ingsam pen. Bonsitame atumi nelitum All Karbi Anglong News sami hang-iklo, nelitum kaningjedun alam ke nelitum menmen pen nelo chini-ik-edet amat. Pusi dun amuka Teron Sangho si dun pahai ke nelitum ta chini-ik-edetlo, hala sar abang ke bang. Lason eka rabi tho lason pahai ke chini-ik-e mati. Amat pi, tumi news kepi along apot sar abang pini thek-iklonglo, morning than-iklo he. Penang an apot phone nang-call lo. Oh, son son bo pi apotlo, pu Merdalin ke. Alamlo sar abang phone nang-call-iklo principal abang. Son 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 pi sar nangli hem girja along nelitum abang program arni pen an chodet pen nelitum chirilo avedet dalim non anta longle. Chiklo jon sese lo 14 arni pen. Oh, lapu pulote. Hadak Francis nangtum along kam klem rapet amonit vang. Scooty pen vang kenji si nangchingchoi pu principal abang thanlo, alongsi kedun ke pu nangtum chinine ma pu ya le he. Amat chinine, ba ne chinilo te ne khangdunle pu ne koson aghotona pu nang chini un-e pu ya lo principal abang ke. Chinine ajok amat ha sonni nangthan ik thekthedetlo. Amat pini abirta longthulo, ha sonni la alongsi kedun. Pu amat thik nelitum abang ke la sonni abang pen dak adap abang ke che phone che khobor lo nang, ne hem Mirdanin avedet ti pu labang ne hem Teron avedet ti pu lapu pinso hem na pen ta piso abang neliphan nangkhobor lo avedet tite nangkorpo ta pu ne hem ta Mirdanin ave ti ko pu nelitum charju seroi lo he. Amat ke alang abang ta thik pen neli bong thanbom ason thakthak si, khobor bom khobor bomlo arloso do pu pen pubom manja along phone kelong pen arloso ta nangdun pulo, o, o, ante latum si pupu ta kavelo, latum si chokaraplo pu laso angdeng abang nelitum laphan si kehondek kedam ke la-iklo. Lasi latum banghini ta sonni masi kaveraplo apot latum si chokar ta chokaraplo pu ya nelitum abang ta ladak abang si ning hondek dam-ikdetlo. Alam abang ke, ke lasi non pu ta konat tong adone kethak nelitum thangnat khobor ta long-e, chiriji an chirilo. Nelitum aporial pupu porial an ta nelitum chirilaplo, thangnat khobor ta longle. Lasi madu sitame thek-iklong sitame laso ma banghini aphan thek-iklong pute kanghon kajinso pen nelitum aphan pakhobor-ik tha. Lo nelitum achuningri dun-iklo. Neli abang ke chuningri dun ke chuning, nelitum ta pi pu ta chongdadik chot. Ke nelitum ke chunove chonang donang aphan ta lapen lo ma matha-ik thektot. Ajoine amat ining kedo-ik en amat hamphang asong aphan sitame ke itum aphan sitame nelitum pini thekthe jonai thekthedetlo, ikhi ke ave ajoine-ik ma he. Pinso nat ta piso ta ave, nelitum le pinang ta ave. Chongdak chot chot amat. Bang bagan chot chot chot, hajira chot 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 amat lasi. Pini ning matha ke nelitum kanghon kajinso pen nelitum aphan nangrap-ik tha pu ya lo hamphang asong aphan sitame. Neli khi ave ajoine si nelitum thang abirta ta pi-ik longledetlo. Chiribom chiribom long meme pubomlo lapen angko ikhi kedo asonte pinang pusi chematha rendo, ikhi ave ajoine ma nelitum thangnat khobor ta pi-ik longledetlo hamphang asong atum aphan sitame. Si kanghon kajinso do pute neli osomar atum aphan kelongji aphan nangparapdun-ik tha, nangrapdun-ik tha pulo neli ahin pen ke. Lapulo non ne apai-iklo la. Aphi aphrang sitame neli plak-ik-e mati, sitame bang pai nanghanglo apot neli si apailo te ma non ke.